Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa uas hmov thiab tshua nyob rau saum huab saum cua no thiab. Hnub no kuv kuj yuav los tham ib zaj keeb kwm rau peb txhua leej txhua tus tau mloog ua ke. Zaj keeb kwm no kuj yog hais txog tus niam dej Nab Khoom thiab tus niam dej Naj, hais tias ob tug niam dej no tshwm sim los tau li cas. Tau ntau txheej ntau tiam kawg nkaus los lawm, nyob rau sab Thaib kuj txawm muaj ib lub me nyuam zos muaj lub npe hu hais tias lub zos Noom Kab Xeem no. Nyob rau ntawm lub zos no ces kuj txawm muaj ib tug niam dej loj loj ntws raws sab ntug zos ntawd. Ces lawv thiaj li muab tus niam dej no lub npe tis hu hais tias tus dej Noom Kab Xeem. Nyob rau ntawm tus ntug dej no kuj muaj xyoob muaj ntoo ntsuab xiab puv nkwb nkaus li. Tab sis tus dej no ces nws kuj teeg ntsuab xiab tsis muaj txog ib daim nplooj hmab nplooj ntoo poob rau hauv li. Yeej vim yog hais tias tus dej no muaj ob tug tswv kav nyob rau hauv. Ob tug zaj kwv tij kwv npawg no nkawd kuj sib faib liaj ia teb chaws kav nyob rau hauv thiab. Tus zaj ntsuab txawm muaj lub npe hu hais tias Huab Tais Xim Xu Thos, yog ib tug zaj uas siab kub thiab muaj peev xwm, muaj tub rog yog 5000 leej kav nyob rau sab hnub tuaj. Hais txog ntawm tus zaj dawb ces kuj txawm muaj lub npe hu hais tias Huab Tais Zaj Xu Vas, yog ib tug zaj siab txias thiab tij lim heev li. Nws kuj muaj 5000 leej tub rog ib yam nkaus thiab, nws kav nyob rau sab hnub poob. Ob kwv tij kwv npawg zaj no nkawd kuj tau sib cog lus hais tias thaum twg ib tug tawm mus nrhiav noj nrhiav haus lawm yuav tsum tau cia ib tug zov liaj ia teb chaws. Twb vim yog ntshai tsam lwm tus sab nraud tuaj txeeb lawv li liaj ia teb chaws. Ces thaum no Huab Tais Zaj Xim Xu Thos nws yog tus tawm mus nrhiav noj nrhiav haus ua ntej. Ces thaum no Huab Tais Xim Xu Thos lawv kuj mus nrhiav tau ib tug ntxhw. Thaum lawv tau tus ntxhw no los lawm, lawv kuj txawm muab tus ntxhw no faib ua ob yam, faib nqaij faib tawv tib si, ces thiaj li tau kom nws cov tub rog muab xa mus rau Huab Tais Xu Vas lawv. Thaum no lawv kuj noj tus ntxhw no yam lom zem xauv npo. Ces nyob nyob los mus kuj txawm txog rau Huab Tais Xu Vas lawv hnub uas tawm mus nrhiav noj nrhiav haus. Ces zaum no Huab Tais Xu Vas lawv txawm mus nrhiav noj nrhiav haus, ces lawv kuj mus nrhiav tau ib tug tsaug. Thaum no lawv muab tus tsaug no coj los faib ua ob yam, ces Huab Tais Xu Vas thiaj li tau txib nws cov tub rog kom nqa mus rau Huab Tais Xim Xu Thos lawv. Thaum nqa mus txog rau ntawm Huab Tais Xim Xu Thos, Huab Tais Xim Xu Thos thiaj li tau xav hais tias yuav tsum yog Huab Tais Xu Vas lawv coj tsis ncaj lawm xwb. Tus ntxhw cov tawv los nyias, cov plaub los sib, es twb yog ib tug tsiaj loj tas mus ntawd. Tus tsaug no nws cov koob los ntev, cov tawv los tuab, yuav tsum yog hais tias yog ib tug tsiaj loj, es Huab Tais Xu Vas lawv yuav tsum yog ib co neeg tsis ncaj lawm xwb, lawv faib tsis ncaj xwb ntag. Ces ua rau Huab Tais Xim Xu Thos chim siab kawg nkaus, nws thiaj li tau muab kiag qhov nqaij ntawd rau Huab Tais Xu Vas tus tub rog nqa rov qab los, thiab tseem tau faj ib co lus los hais rau Huab Tais Xu Vas hais tias ib tug phooj ywg tsis ncaj tsis ncees faib nqaij tsis ncaj, ces nws tsis kam yuav qhov nqaij ntawd. Ces thaum no Huab Tais Xu Vas tus tub rog nws nqa qhov nqaij ntawd rov qab los txog rau tom Huab Tais Xu Vas lawv ciam liaj ciam teb. Thaum no Huab Tais Xu Vas tau paub cov lus no ntawm nws tub rog. Ces thaum no Huab Tais Xu Vas nws kuj maj nroos yuav tuaj mus qhia nws tus phooj ywg Xim Xu Thos hais tias tus tsaug no nws yog ib tug tsiaj me, tsis yog tsiaj loj li ntxhw. Ces nyob rau thaum Huab Tais Xu Vas tuaj mus txog rau ntawm Huab Tais Xim Xu Thos, Huab Tais Xu Vas kuj tau tuaj mus piav tag nrho hais tias tus tsaug kuj yog ib tug tsiaj tawv tuab thiab koob ntev tiag, tab sis yog tus tsiaj me. Tus ntxhw yog tus tsiaj tawv nyias plaub sib tab sis yog tus tsiaj loj. Thaum Huab Tais Xu Vas tuaj mus qhia tag tej no rau Huab Tais Xim Xu Thos los tus Huab Tais Xim Xu Thos no nws kuj txawm yog ib tug zaj uas siab kub, ces nws kuj tsis mloog li. Thaum no Huab Tais Xim Xu Thos thiaj li tau hais rau Huab Tais Zaj Xu Vas hais tias kom Huab Tais Xu Vas rov qab mus npaj nws cov tub rog. Huab Tais Xim Xu Thos nkawd yuav sib ua rog seb leej twg yuav yog tus yeej tus swb. Yog hais tias leej twg yeej ces yuav yog tus kav tag nrho tus niam dej no, ho yog leej twg yog tus swb ces yuav yog tus neeg uas yuav tau tawm mus. Ces thaum no huab tais Xu Vas kuj tsis xav ua rog nrog nws tus phooj ywg thiab, tab sis nws yuav tau tawm tsam txhawm rau tiv thaiv nws li iav teb chaws. Ces thaum no huab tais Xis Xu Thos thiab huab tais Xu Vas nkawd tau ua rog loj kawg nkaus li. Nkawd txawm ua rog tau xya lub xyoo. Nyob rau qab thu dej ces tsaus nti, tsiaj loj tsiaj me ces ntsib teeb meem tag nrho, ua rau lawv nrhiav tsis tau noj nrhiav tsis tau haus, tuag tsw lwj ntxiag mus txog rau saum qaum ntuj. Ces thaum no thiaj ua rau huab tais ntuj tau paub txog ob tug huab tais zaj no nkawd li teeb meem. Huab tais ntuj thiaj li tau nqis los hais rau huab tais Xis Xu Thos thiab huab tais Xu Vas nkawd hais tias kom nkawd tsis txhob sib ua rog li no ntxiv lawm, rau qhov yuav ua rau ntiaj teb qaum ntuj kub ntxhov. Yog hais tias nkawd xav sib tawm tsam seb leej twg yog tus yeej leej twg tus swb, thiab leej twg yog tus muaj peev xwm leej twg yog tus tsis muaj peev xwm tiag, ces kom nkawd ob tug no mus tsim ib leeg ib tug niam dej, seb leej twg tus dej xub tshwm rau ntawm hiav txwv ces tus ntawd yog tus muaj yeej. Thiab huab tais qaum ntuj kuj txawm tau hais ib lo lus cia hais tias yog leej twg yog tus muaj yeej ces huab tais ntuj yuav muaj ib yam nuj sua plig uas zoo tshaj plaws pub rau tus neeg muaj yeej ntawd. Ces thaum no huab tais Xis Xu Thos nws kuj txawm tau tsoo tus niam dej mus rau sab roob sab xis, ho tus huab tais Xu Vas ces nws kuj tsoo sab roob sab laug mus lawm thiab. Ces thaum no huab tais zaj Xis Xu Thos nws yog ib tug huab tais zaj siab kub siab ceev, ces nws tsoo tus niam dej tuaj mus. Qhov twg muaj pob zeb pob ca ces nws zam los mus xwb nws tsis tsoo li. Ces ua rau tam sim no tus niam dej Nab Khoom nws thiaj li muaj tej ntu, muaj pob zeb pob tsuas nyob rau hauv plawv dej, muaj tej ntu nkhaus tej ntu ncaj tej ntu tob tej ntu ntiav los mus li lawm. Ces tus niam dej Nab Khoom no nws thiaj li tau muaj tej ntu zoo li no los mus. Ho tus huab tais zaj Xu Vas nws yog ib tug huab tais zaj siab txias thiab tij lim, tej lub pob zeb luaj ntiv luaj rau tsoo lawm tib si, thiaj ua rau tus niam dej Naj no yog ib tug niam dej uas ncaj thiab nws tob xwm fab xwm meem mus li. Ces thaum no huab tais zaj Xis Xu Thos nws kuj yog tus muaj yeej, ces huab tais qaum ntuj thiaj li tau muab yam nuj sua plig yog tus ntses, Thaib ces lawv hu hais tias pas npwv, ho Nplog lawv hu hais tias pas neev, ho peb Hmoob ces lawv kuj txawm muab hu hais tias ntses do tawv no xwb. Rau qhov hais tias tus ntses no ces nws kuj txawm tsis muaj nplai, thiab nws yog ib tug ntses uas loj tshaj plaws li thiab. Thaum nws loj tshaj plaws loj txaus nkaus lawm ces kuj muaj li 3 mev los yog hais tias peb dag ntawd. Ces thaum no tus huab tais Xis Xu Thos yog tus yeej, ces huab tais qaum ntuj thiaj li tau muab tus ntses do tawv no rau hauv tus niam dej Nab Khoom no. Tag nrho hauv lub ntiaj teb no tsuas muaj tus niam dej Nab Khoom no xwb thiaj li muaj cov ntses no nyob rau hauv. Ces thaum no huab tais qaum ntuj thiaj li tau hais rau huab tais Xis Xu Thos kom nws kav nyob rau ntawm tus dej Nab Khoom, ho hais rau tus huab tais Xu Vas kom nws kav nyob rau ntawm tus niam dej Naj no. Txij thaum no los nyias thiaj li kav rau nyias ciam liaj ciam teb, liaj ia teb chaws thiaj li tsis muaj kev sib ntaus sib tua ntxiv lawm. Ces tom qab no huab tais Xis Xu Thos nws kuj tau nce mus saum qaum ntuj thiab mus thov txoj kev tuaj hauv qab thu dej tuaj rau saum yaj ceeb no. Huab tais qaum ntuj kuj tau tseg peb txoj kev rau cov zaj no tuaj hauv qab thu dej tuaj rau saum yaj ceeb no. Peb txoj xws li hais tias txoj thib ib nyob rau ntawm thaj luam Nab Qhoo Loos Vias Cas, txoj thib ob nyob rau teb chaws Thaib Noom Kham Thees, txoj thib peb nyob rau Kham Xa Nuj, nyob rau teb chaws Thaib ib yam nkaus thiab. Ces txij thaum no los ob tug zaj no nyias thiaj li kav nyias liaj ia teb chaws, thiab thiaj li tsis muaj txoj kev sib ntaus sib tua ua tsov ua rog ntawm cov zaj no los mus ntxiv lawm. Yog li no, zaj keeb kwm no tsuas los xaus li no lawm xwb es thov ua nej tsaug ntau tshaj plaws li.